Si ate talaga, ako pa talagang sinugo. Hoy, pa talagang sinugo ni ate. Let's eat na. Ito nang let's go. Let's go. Sige, i-eat na tayo. Let's go. So, open na natin. Hala. Hala yan. Hala ka. So, let's eat. Ah, tigas, mamaya na. Ay. Ubus na po. Ubus na. Inubos. Naubos na kasi. Si Biboy kasi ubos pa talaga. Magbabayad ka ha. Akong bimili tas ikaw kumain. Bye. Thank you for watching.